Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lmeqruṭ s ttmer, ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Dagi ṭṭfeɣ-d awren-nni azuran, la grosse semoule, ṭṭfeɣ-d 3 lkilat n wewren, mačči bombé, ha-t-aya akken twalam d azuran-nni mliḥ mliḥ. Dagi ad s-rnuɣ nnefs la mesure-nni n lfarina. Ad rwiɣ akk awren-nni akked lfarina. Dagi-nni ad t-melḥeɣ, ad s-xedmeɣ lmelḥ. Dagi ṭṭfeɣ-d yiwet n lkila, nekkini xedmeɣ ssmen. Ǧǧiɣ-d akkenni un doigt akkenni, kemmleɣ-as s zzit. Dagi-nni xedmeɣ-as, wakken ur kent-yettli ara, surtout pour les débutantes, xedmeɣ-as acebḥan-nni n tmellalt. Voilà, imelli-nni n tmellalt, i wakken ur kent-yettli ara i lmeqli. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d nnefs la mesure-nni n waman n zzher. Ad txemmemt la moitié lbol-nni akken twalam, ad tɛeddim ad tfetlem, ad tfetlemt mliḥ mliḥ awren-nni. Mi tesmaremt akk nnefs-nni n lkila n waman n zzher, ad txedmemt s iḍudan-nkent, ur tɛerkemt ara, armi tettdegguti ad yeswu irkelli aman-nni n zzher. Dagi-nni uɣaleɣ-d ad nexdem la farce-agi-nni, akken tettwalim, ddmeɣ-d d ttmer, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant n wudi, i dagi-nni ad s-rnuɣ s leɛqel, s leɛqel, aman n zzher, rniɣ-as diɣen, isemḥewt-iyi, ǧelǧlan iḥemṣen. Dagi-nni ad ɛeddiɣ ad t-id-xedmeɣ akken d les boudins, ṭṭfeɣ-d, ɛawneɣ iman-iw s zzit i wakken ur yenṭeḍ ara. Ad theggimt akkagi-nni à l'avance, ad terremt irkelli daxel tḍebsit, ad tɣummemt i wakken ma tebdumt ad tetteggemt lmeqruṭ-nni-nkent, ad d-taddamemt kan akkagi yewjed déjà. Ha-t-ak. Ad t-nerr de côté, ad d-nuɣal alamma d awren-nni. Awren-nni ǧǧemt-t akkenni un quart d'heure, une demi-heure, ssaɛa, ayen i teǧǧamt yelha. Après, xaṭer ma ad d-tuɣalemt ar ɣur-s, ad t-id-tafemt yeswa irkelli, aɛeqqa-nni icuf. Icuf uɛeqqa-nni n wewren. Ṣafi, yeswa akk nnefs-nni n lkila, nniɣ-d, n waman n zzher. Dagi ṭṭfeɣ diɣen, c'est toujours la même mesure, dagi ṭṭfeɣ-d nnefs lkila-ina n waman n zzher, semḥewt-iyi, rniɣ-as-id aman. Ha-t-aya akken twalam, nekkini dagi ǧǧiɣ-t akken i waḥed ad d-iniɣ 20 minutes à 30 minutes i t-ǧǧiɣ. Ha-t-an akken yeswa irkelli, yeswa akk nnefs-nni n lkila n waman n zzher. Ha-t-aya akken twalam. Nniɣ-d aɛeqqa-nni tafem yebzeg. Dagi-nni ad ṭṭfeɣ, ad xemmeɣ kan akka ciṭuḥ ar yiwet n lǧiha. Dagi-nni jamais ad tɛerkemt lmeqruṭ-nkent. Axaṭer ma ulac daxel ad d-yeffeɣ, ur d-yetteffeɣ ara yeftutes lmeqruṭ-nkent. Ha-t-aya dagi ad tfetlemt am akken ad tfetlemt seksu s iḍudan. Ad s-id-teqqiremt s leɛqel, s leɛqel, aman, c'est un mélange n waman akked waman n zzher. Ha-t-aya daɣen nniɣ-d ur ilaq ara ad tɛerkemt. Ha-t-ay. Ad d-ttaddameɣ ciṭuḥ ciṭuḥ ayen i ḥwaǧeɣ. Ha-t-ay dagi ad tḥemẓemt akkagi-nni s ufettus. Ad s-txemmemt akkenni un trou akkenni i tlemmast. Ad s-id-terrem ttmer-nni nella nessewjed-it. Ha-t-ay dagi ad tɣelqemt mliḥ mliḥ. Ha-t-ay dagi twalam i la vidéo d ayen isehlen mliḥ mliḥ. Ad tḥemẓemt akkenni i wakken ur kent-yettli ara, i même temps la pâte-nni ad tenṭeḍ akked d ttmer-nni n daxel, i wakken ur kent-yettli ara di lmeqli. Ha-t-ay bac ad kent-id-iffeɣ bombé, ad terrulimt akkenni. Ha-t-ay akken tettwalim. Lliɣ rriɣ déjà zzit ad teḥmu. Ha-t-ay ad kkseɣ le début-nni, ad s-id-kkseɣ ttmer-nni yellan daxel. Ha-t-ay dagi ad tgezmem akken i d timeqruḍin. Ha-t-ay akken tettwalim. Tin ur nessin ara, ad texdem akka s sin iḍudan, ad tegzem, s sin iḍudan, ad tegzem, i wakken lmeqruṭ-nkent akk ad iruḥ akk, ad yeɛdel akk, ad yili akk kif kif, amzun akken s ṭṭabeɛ i txedmem. Ha-t-ay dagi ṭṭfeɣ-d les coupe-pâtes, akken tettwalim. Qeɛdeɣ-t-id, ha-t-an, bac ad kent-id-iffeɣ bombé lmeqruṭ-nkent. Twalam le geste-nni i xedmeɣ, ad tqelbemt tameqruṭ-nni, ad tt-tdewremt bac ad kent-id-iffeɣ bombé. Xeẓrewt-tt amek ad t-id-xedmeɣ, ha-t-ay, akka. Ha-t-ay ad tdewremt akkagi bac ad kent-id-iffeɣ bombé. Yetteffeɣ-d yiwen n lmeqruṭ, nniɣ-d Allah ibarek. Ha-t-ay nniɣ-d nekkini xedmeɣ la grosse semoule. D awren-nni azuran, mačči d la moyenne. Ha-t-ay. Ha-t-ay tqeɛdemt irkelli, twalam ma t-id-gzem akkenni, ilaq quand même ad t-neqɛed. Ha-t-ay. Ruḥemt-as s leɛqel, s leɛqel. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Akken i d-nniɣ, rriɣ zzit daɣen ad teḥmu. Ad teḥmu s leɛqel, s leɛqel. Nekkini au même temps ad ɛeddiɣ ad t-id-ggweɣ. Hatay, ma tesɛam isteqsiyen, ketbut-iyi-d di les commentaires, s lferḥ d ameqqran ad wen-id-rreɣ. Hatay, ad wen-id-iniɣ ṣaḥit ɣef les commentaires-nwen akked d le partage-nwen. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen. Hatay ad d-ɛawdeɣ. Toujours, win akka i d-nekkes, leryaf-nni i d-nekkes, ad t-id-nerr ar daxel n lǧefna, ur ten-nḍeqqir ara. Les bouts-nni i d-nekkes. Hatay dagini, akken i twalam, nniɣ-d yeswa. Ad d-kkseɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, ayen kan i ḥwaǧeɣ. Ur t-sselxaṣeɣ ara akk ɣef tikkelt. Ad d-kkseɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, alamma tfukeɣ. Hatay. D aftal ara tfetlem i d-nniɣ. S iḍudan. Iwakken lmeqruṭ-nkent ad d-yeffeɣ yetteftutus. Surtout les débutantes, Allah ibarek, tessnemt irkelli, tḥercemt, Allah ibarek. Mais akken i d-nniɣ, llant tid i iḥebbḍen yid-neɣ. Hatay d aftal ara ifettel, ad s-ternumt s leɛqel, s leɛqel, aman akked waman n zzher. Hatay, alamma twalam dayen ijmeɛ-d, dagi ad t-id-tjemɛemt. Dagi ilaq ad s-tefkem lḥeqq-is n waman, xaṭer ma ur s-tefkamt ara lḥeqq-is n waman, izmer ad kent-ifsi. Hatay, twalam amek i xeddmeɣ s ifassen-iw, ad tḥemẓemt mliḥ mliḥ. Akka i twalam s udebbuz, ad txedmemt akkagini i tlemmast, akkagini le trou-yagini, ad s-ternumt ttmer-nni i d-nenna, nniɣ-d neswejed-it-id. Hatay dagi yeqqim-iyi-d uneggaru. Akka i twalam xemmeɣ nekkini à peu près kilo. Rniɣ-as-id, twalam, ciṭiṭuḥ, twalam xemmeɣ 3 lkilat. Ixuṣ-iyi lkil-nni taneggarut, rniɣ-as-id ciṭiṭuḥ. Hatay, mi tḥemẓemt mliḥ, ilaq ad tḥemẓemt akka s ufettus-nkent, akka i tettwalimt. Hatay. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Voilà. Et ensuite, ad tdewrem akka, ad trulimt, ad trulimt i wakken ad kent-id-yeffeɣ lmeqruṭ-nkent bombé. Hatay. Nniɣ tin ur nessin ara ad tettkili, ad txeddem s iḍudan. Voilà, chaque sin iḍudan ad tegzem, sin iḍudan ad tegzem, sin iḍudan ad tegzem. Nniɣ-d i wakken lmeqruṭ-nkent ad kent-id-yeffeɣ akk kif kif-it. Ad s-tinim, hatay dagini akken i twalam, imi ad tgezmemt ad d-teffeɣ akk akken la pâte-nni sur les côtés. Ad s-teṭṭfemt snat les coupe-pâtes, ad t-id-tqeɛdemt irkelli. Hatay akken i tettwalim, ad nɛawen iman-nneɣ s la coupe-pâtes. Dagi bac ad d-yeffeɣ lmeqruṭ-nneɣ bombé, hatay amek ara s-txedmem. Hatay, ssarameɣ tfehmem, ssarameɣ fkiɣ-awen-d akk les astuces bac ad teryusimt di lmeqruṭ-agi. Amnet-iyi, yetteffeɣ-d lmeqruṭ yetteftutus. Tzemrem ad t-id-txedmem s les amandes. Bac ad kent-id-iffeɣ lmeqruṭ-nkent yetteftutus, nniɣ-d juste ilaq ara ad tɛerkemt. Ad tfetlemt am akken ad tfetlemt seksu. Yernu ilaq ad s-tefkemt lḥeqq-is n waman. Hatay dagini ad nɛeddi ad t-id-nesseww, ur neǧǧa zzit teḥma. Ad t-nerr akkagini, ur ilaq ara ad t-nessenṭeḍ i wakken lḥamu-nni akked zzit-nni ad tekcem gar lmeqruṭ-nni. Dagi ad nruḥ s leɛqel, ur ilaq ara ad tceɛlemt mliḥ mliḥ i lgaz, ur ilaq ara diɣenni ad tesneqsemt mliḥ mliḥ. Ilaq ad yili kan d alemmas. Ad teǧǧemt ad yeww s leɛqel, s leɛqel-is, i wakken ad yeww daxel. Dagi ad ɛeddiɣ ad ddmeɣ, akken i tettwalim, tamemt. Akken teẓram, ilaq tamemt ad tili d tasemmaḍt, lmeqruṭ ad yili yeḥma. Hatay. Ma ad t-id-tekksemt kan akken i kan yeḥma, ad terremt ar daxel tamemt. Ma twalamt ifetti-yakent daxel n zzit, ṭṭfemt lmeqruṭ-nkent, terremt-tt daxel n waman, sersemt-tt sufella le papier absorbant, terremt-tt akkenni ar zzit. Bien sûr, nniɣ-d ad tersemt sufella le papier absorbant, i wakken ad s-kksen waman-nni, i tɛeddim ad terrem ar lmeqli, ur kent-ittelli ara. Mais nekkini xedmeɣ-d la recette-agi spéciale pour les débutantes, xedmeɣ-as ciṭuḥ n lfarina akked d ucebḥan-nni n tmellalt, imelli-nni n tmellalt, i wakken nniɣ-d lmeqruṭ-nkent, semḥewt-iyi, ur ifetti ara daxel lmeqli. Hatay dagi ad ttqeddireɣ s leɛqel, s leɛqel, nniɣ-d ara yettewway. Hatay dagi lbud-agi aneggaru, ad sya ad t-id-xedmeɣ s ṭṭabeɛ-agi-nni. Hatay. Waliwet amek i d-yewwa, Allah ibarek, yewwa-d kan yeckit. Ur ilaq ad yeww d azeggaɣ mliḥ mliḥ, xaṭer ad d-yuɣ ma terremt daxel tamemt ad yuɣal d aberkan. Alors, ilaq ad yeww kan akkagini. Ad yeww doré. Ha-t-aya nɛeddi nniɣ-d ad t-nesseww. Ha-t-ay. Nniɣ-d ad nseyyi yiwen s ṭṭabeɛ-agi-nni. Win ur nessin ara ad yegzem akkenni lmeqruṭ. Ha-t-ay dagini ad t-ǧǧeɣ ad isew mliḥ mliḥ. En attendant, win nniḍen ad d-yeww. Wagi ad teǧǧemt akkagi daxel tamemt, akken ad isew alamma d daxel. Kul ma ad tekksemt akkenni lmeqli, ad s-teǧǧemt daxel tamemt, uqbel ad tekksemt tinna nniḍen, ad t-id-tekksemt, wamek ad d-ternum winna nniḍen. Ha-t-ay dagi nniɣ-d win ur nessin ad ixdem akkenni timeqruḍin, ad ixdem akkagini s ṭṭabeɛ-agini, ha-t-ay. D asiwen i d-seyyaɣ, nniɣ-d i tid ur nessin ara ad texdem, ad tegzem akka timeqruḍin kif kif, ad txemmemt akkagini s ṭṭabeɛ. Ha-t-ay daɣen yetteffeɣ-d daɣen ay ack-it. Ttmer-nni n daxel yeffeɣ-d yerḍib, ur yeqqur ara. Ha-t-ay, nniɣ-d yetteffeɣ-d lmeqruṭ, Allah ibarek. Ha-t-ay dagini yeswa mliḥ lmeqruṭ-nneɣ. Ha-t-ay ad t-id-nekkes. I wakken ad d-nernu lmeqli-inna tis snat. Ha-t-ay yeswa mliḥ. Nniɣ-d ilaq tamemt-nkent ad tili d tasemmaḍt, lmeqruṭ akken yeḥma. Ha-t-ay ad nwali ma yewwa winna nniḍen, yetteffeɣ-d, nniɣ-d Allah ibarek. Atan akka i twalam la couleur teffeɣ-d ay ack-itt. Imi tesɛedda akken di tamemt, la couleur teffeɣ-d doré. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥennu fell-awen, ɣef les commentaires akked lpartaj-nwen imelḥanen akka am kenwi. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.